Pernah mikir gak sih Bun, kalau jadi ibu rumah tangga itu benar-benar harus sekreatif mungkin, apalagi tentang masakan atau makanan buat anak-anak dan buat para suami kita tuh. Terkadang kita suka mikir hari ini masak apa lagi ya, atau hari ini kita bikin cemilan apa lagi ya. Karena terkadang kalau kita masak kesukaan para anak dan para suami itu terkadang suka dimakan atau terkadang suka nggak dimakan, mereka malah pada milih beli. Masya Allah mantep banget. Dan emang tugas seorang ibu itu wajib banget bikin masakan sekreatif mungkin. Karena apa?